opening prayer and Reverend Satlun, tuin ama Pathen loupina, kiphat ho jouse, kitup tah a ichai thei diuvin, Pathen henga palsatna, taona mang dingin ama phat ana pe hi. O ka Pa, nangma hi chingthim, na lungsetna ho, loupi tah te ho Pakai. Nei chansah uvin, le nau leiset mun. Mun len jo, thusoh thuthang ho ka vet teng Pakai, lungkim le suhgel theina, nat le sat, le gal le tol, lungdong tuisan, eibom jong le Pakai, lungsetna jal in, tuni nilhah phat in jong Pakai, pen le pen, pen le lekha a kana kigon u, hiche toh gon program te ho hi, Pakai tuni nikho phat tah nei pui uva, chule Pakai Pathen, in neite a kona, sopi le nao ngaisang a kou khom ho jong Pakai, che khom a, phat te ho pan theina a kou tah jeh in, amasapen tah in na min theng thangvah in kou kipa thu kasei ahi. Pakai Pathen, tuni a, kong kimansah na diu. Nangman minister jong mangcha in lang, chule Pakai functional president tah in chief guest ho jouse jong Pakai, ka thilbol ka toh ka tham ho jouse u Bible theng a ka mu bang uva, nangma min loupina le nangma chaina ka bol theina diuvin, ka program hi Pakai Pathen, apat a pat a top chan a na khut theng a hin lhandoh a, nanga kipa thu seiya hicheng chu hiu Pakai Jesu Christa min theng in hiu ka hung tao ahi. Pathen henga phat ho jouse u, Reverend pa konin NEP jin ma chang kipa thu kasei uvin. Tuhin, i program tu pan che kit hitiuvin. Welcome speech. Reverend Lamhen ama tuhin, welcome speech mang dingin aphat man tamtah ini pe kit hitiuvin. Tuni te jouse, thalheng in salam kahin pe nahi. Tuni program a hung panga u le nao, sopi ho jouse, na phat man tamtah ho nan dalha uva, hiche program ma dinga dam le kipe a Pathen in nan pui lou uva, nangho jal a hiche program hi lolhing dinga um jeh in Pa Pathen ka thangvah ahi. Hijeh chun tuni hi, tu chief guest hen lang, guest of honour hen lang, chuteng le function president hen lang, chuteng le VIP ho hijongle, tunia nangho jouse jal a hi, hitabanga program ho hi hung lolhing ding ahi, lolhing dinga um jeh in Pa Pathen ka thangvah ahi. Hijeh chun, insung mite ho jouse, ka lemnau teng le, adeh dia, tunia khoa hung kalsoh u le nao ho jouse, insung mite, na ngailut uva, na phat man tamtah nahin pehna chung uva, amasan kipa thu vel vel in kahin phong ahi. Tunia, nangho hung pang lou leu chun program hi lolhing lou ahin, chuteng le, hiche program a min chong ho jouse, nangho jal a program hi lolhing tah in man thei diuvin Pa Pathen ka thangvah in, hijeh chun lemna thu kahin sei ahi, min min na jal a sei khel sei gam le, Pakai lungthim ngaidam tin, isei kha chu, tin chan chu phatthei boh thei tauvin o. Kipa umin, insung thalheng a lemna thu neitah iseipeh pau chunga kipa thu kasei uvin, tuhin, i program dungjuiya ina tolhah kit jeng ding che diu ahi jeh chun, abana che kit hitiuvin. Tua hi, maicham um dam. Kakipah e, Pathen phatna le angailutna, kana dam nalai ja, tabang hin ko u le nao, sah le nga, le phai a, kanu kapa, kasopi, kanaote chengse toh, tujan a, ama anga kipah khom a, thangvah le kipa thu sei khom a, phat loupi tah eibulsah Pa Pathen kathangvah in, kipana maicham masang kahin pe e. Hiche toh kilhon in, lai mun a, chate lah a, Neopen hinkho sunga, ama hi, aneo a chu kum 3, kum 4 chan kit a, tahsa dammo a, hinkho ana mang. Ana ve a, alou le, ana photo a, ana kithopi ho. Pathen in nachung cheh uva phatthei boh uvin lang, namalam hinkho cheh uva Pathen malsom tahen. Sei, kasei thei, kasei uva, Pathen in, chan tante, kakipah e. I Pa Pathen vahchoi thil phatah hi, ati jeh chun, Sam 22 chang 3 a chun, eihon i vahchoi diuva laltouna atoh hi, Pathen chu jabohna in, loupina, choina, vahchoina, thangvahna ati masapen ahi. Chule hiche album hi, Pathen vahchoi la album, hiche hi Solchah bung 16 chang 25, 26 na chun, Paul le Silas hi Philippi songkul a Pathen thu asei jeh chun amanun ahel tai. Ahin jangkhang kimin athon. Pathen avahchoi, taona bangin Pathen avahchoi. Gospel Visual Album, Jui Jing Tange Pakai ti hi, keima Pakai lhacha Evangelist Molkholen in, Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng min in kahung kan ahi. Theng pa man tao ahi. Ei ngailu hatchungnung Pathen. Sam in asei bangin, i Pau Pathen hi vahchoi dingin laltouna atou e. Sam 147 chang 1 asei kit bangin, Pakai Pathen vahchoi thil phatah ahi. Hitobang Pakai, thil phatah nang vahchoina dinmun a, kachanu Lhingboi jin, insung mite kithoh in, hiche Pakai, Jui Jing Tange Pakai ti hi, ahin semdoh thei jal un, chungnungpen Pakai, namin theng apen in, thangvahna, loupina, choina nangma kahin pe kit in ahi. Hiche album nangin phatthei boh a, hiche kachanu asanu jong nangin phatthei boh a, hiche keiman ina kaum thim pet jongle, hiche album hi min angai hi, hiche vahchoi la min angai hi ti ageldoh a, thil phalou abol ding um jongle, tua ti vahchoi la kasah lou vang hin, mun ijat nama hiche album hi kilha a min angai hi ti ageldoh a, kitilkhouna anei theina ding kataopeh kit in ahi. Chule Pakai sponsor la pa ho jong phatthei boh dingin kataopeh in ahi. Chule Pakai, hiche album phatthei boh in, ka Bible a kamu bang bang uvin, Pakai hiche hin Paul le Silas kihenna abol tan a, Pakai songkul a, songkul ngahpa le insung mite, Jesu Christa hinna akisan uva huhhing achan bang uvin, hiche gospel album hi nangin phatthei naboh a, lhagao mang ijat nam in matdohna nei theina dingin hiche album hi Pakai nakhut a kalhan kit in ahi. Tengle Pakai tunia chief guest a, guest honor, guest, chief guest tah tah Pakai hung ho jouse jal in namin theng kathangvah uvin ahi. Amaho jong phatthei boh ding kataopeh in ahi, chule hepa adeh dia hiche album hi nangin phatthei boh a, hing jing a, angai ho jouse dinga Pakai kipana hi a. O, Pakai lungthim genthei pet tah jongle kipana hi theina dingin hiche album hi phatthei boh ding nakhut a kalhan in ahi. Chule Pakai, kanu uvin maicham in sei uve. Ephesi bung 2 chang 5 a nasei bangin, Calvary Cross maicham toh najop phat a, hiche maicham hi Pakai Calvary Cross maicham chun Satan gal eijopeh bang uva, hiche gospel la a kona hi Pakai nangin phatthei naboh, hiche navahchoi la a kona hi na cross gal jong toh najop man a, Satan gal hin jopeh dingin hiche maicham hi nakhut a kalhan in ahi. Chule Pakai Calvary Cross maicham hin leiset gal neijopeh uva, hinna thupha ana sang masa ho, tahsa inchen, tahsa langa jong lekha theng official atam bangin, hiche maicham hi phatthei naboh a, Calvary Cross maicham in leiset gal neijopeh bang uva, hiche maicham hi toh navahchoi la ache khom a Pakai, leiset gal jona maicham hi peh dingin nakhut a kalhan in ahi. Loupina jouse nangma kahin peuvin, hiche maicham chunga nangma kahin sangin, lhasam pen jongle, Na min kan panin, Pakai, ka taona jouse le tilkhouna ka sei ho, phattheiboh dingin, Pakai Jesu Christa mina ka tao ahi. Tuin abanin, inneite langa konin phat chomcha mang dingin, loipa Jonah phat kahin pe. Jangkam chief guest, keiho jong kipa thilpeh neocha kahin pe uvin, chuchu lungset tah a kisa dingin Pakai min themna kahin nei in, memento khat kahin pe u ahi, chule kipa uvinte. Jangkam chief guest, chule kahin pe le chu kipa uvinte. Athu ahin sim lhai kate kipa thilpeh, Pu Kamedai Kipgen, Jui Jing Tange Pakai, Official Gospel Music Album thensunna kin bul a, Chief Guest a ding panpi jal in kipa thilpeh, hiche mangmo thilpeh hi kahin pe e. Pathen in na insung na lou ma phatthei naboh jing jeng hen. Ngailut thilpeh hin pe anoi ahin, Ninghoilhing Laisongvai Kipgen in sol akai ahi e. Abana Pu Jamtah. Jamtah Pi Thingneo Khongsai, lungset tah in kipa um tin, nang jong kipa thilpeh neocha kahin gon uvin. Kipa thilpeh Pi Thingneo Khongsai, Jui Jing Tange Pakai, Official Gospel Music Album thensunna kin bul a, Guest of Honor a ding panpi jal in, kipa thilpeh in hiche mangmo thilpeh hi kahin pe e. Pathen in na insung na lou ma phatthei naboh jing jeng hen. Ngailut thilpeh hin pe, Ninghoilhing Laisongvai Kipgen in tuna sol akai ahi e. Jamtah Pi Thethim Daniel, Functional President, lungset tah in kipa um inte. Ama hung din jing lai in, memento simlhahna hin nei inge, kipa thilpeh Pi Thethim Daniel, TOS Kumunno, Jui Jing Tange Pakai, Official Gospel Music Album thensunna kin bul a, Functional President a ding panpi jal in, kipa thilpeh in hiche mangmo thilpeh hi kahin pe e. Pathen in na insung na lou ma phatthei naboh jing jeng hen. Ngailut thilpeh hin pe, Ninghoilhing Laisongvai Kipgen in anoi a sol akai ahi e. Abana hin, Pi Lhingboi Guite, special guest, lungset tah in chulai in kipa um inte. Jamtah Pi Lhingboi Guite, ama hung jing lai in memento simlhahna hin nei inge, kipa thilpeh Pi Lhingboi Guite, Jui Jing Tange Pakai, Official Gospel Music Album thensunna kin bul a, special guest a ding panpi jal in, kipa thilpeh in hiche mangmo thilpeh hi kahin pe e. Pathen in na insung na lou ma phatthei naboh jing jeng hen. Ngailut thilpeh hin pe, Ninghoilhing Laisongvai Kipgen in anoi a sol akai ahi e. Abana dingin Pu Thangminlun Stephen, Jamtah Pu Thangminlun, chulanga hung jing kipa um inte. Kipa thilpeh in simlhang kate, Pu Thangminlun Elias Stephen, Jui Jing Tange Pakai, Official Gospel Music Album thensunna kin bul a, special guest a ding panpi jal in, kipa thilpeh in hiche mangmo thilpeh hi kahin pe e. Pathen in na insung na lou ma phatthei naboh jing jeng hen. Ngailut thilpeh hin pe, Ninghoilhing Elias Lhingboi Kipgen in sol akai e. Abana dingin Pu Thangneimmang Haokip alias Mama, lungset tah in langa hung jing kipa um inte, kipa thilpeh, Pu Thangneimmang Haokip alias Mama, Jui Jing Tange Pakai Official Gospel Music Album thensunna kin bul a, special guest a ding panpi jal in, kipa thilpeh in hiche mangmo thilpeh hi kahin pe e. Pathen in na insung na lou ma phatthei naboh jing jeng hen. Ngailut thilpeh hin pe, Ninghoilhing Laisongvai Kipgen in anoi a sol akai e. Jamtah Pu Lunminlal Khongsai alias Lalneo, chilanga hung chun kipa um te. Ama hung jing lai, kipa thilpeh, simlhah lang ni kate. Pu Lunminlal Khongsai alias Lalneo, jui jing tang Pakai, Special Gospel Music Album, thilsoh na kin buna, special guest ani panpi jal in, kipa thilpeh in, hiche bang mo thilpeh hi, kahin pe e. Pathen in, insung le lou ma, Pathen in boh jing jing hen, ngailu thilpeh hin pe, Linghoilhing alias Thangboi Kipgen in soi akai ahi. Jamtah Evan Lamminlun Kipgen, audio sponsor bolpa, chilanga hung chun kipa um inte. Kipa thilpeh simlhah na hin nei inge. Evan Lamminlun Kipgen, jui jing tang i Pakai official Gospel Music Album, audio sponsor, li bolpeh jal in, hiche bang mo thilpeh hi kakipah e ti vetsahna in, Pakai min kahin pe in ahi. Pathen in na insung le lou ma, Pathen in boh jing jing hen, ngailu thilpeh hin pe, Linghoilhing alias Thangboi Kipgen in, chilanga soi akai ahi. Chichan chu kihou memento kipa thilpehna kahin nei a, kachan tin bolkhel bolvat aum le, kingaidam utin, Pathen loupina chang tahen, kakipah e. Nungah Thingboi, ama aphat ana peng tiuvin. Eihin kithopi ka album bolna a pan hin la ho, amaho hi kakipana jal in thil dang ima vang kape jou poi, hijongle ngailut jal in, ngong o khat khat hijongle kahin pe in, chuchu kanu hin choi in lang, chuchu, Samkim ahin, chule Kimboi, chule, ka u Chan lang jong, hiche langa hin dohpeh diuvin kahin kou uve. Kipa umin nangho jal a hiche album hi, lolhing tah a kibol doh ahin, maban jongle, panpi kangaichat kum jongle, thase lou hel a neipanpi kit diuvin avel in kahin tem kit uve. Tuin abanin tuni jan a, hiche album eithengsoh peh uva Minister pa ama jong, ngailut jal in ponsil khat kahin silpeh nom in, hiche langa khatvei hin dohpeh din kahin kou ve. Kakipah in, nang jal a, hiche album hi thilsoh thei a um ahi jeh in, nachunga kakipana kahin phong kit e, Pathen in namapui jing tahen lang. Abanin, hiche la eihin bolpeh a director pa ka um in, ama jong pon khat kahin silpeh nom in, nang jong hiche langa khatvei nahung dingin kahin kou e. Kakipah in abanin, tuni jan a kakin a, eihung lhahpeh ho jouse, nachang cheh in kapha jou pon, nachung cheh uva kakipana seijou lou kahin phong in, nangho jouse jal a hiche kin hi lolhing ahin, hijeh chun, Pathen in namalam in khocheh uvin namapui jing tauhen ti chu achaina, kakipana togoma, kahung houlimna hichan chu hintin. Tuin Pathen vahchoina dingin lomlou chanpha hiche lapi hin sang. Channa, ka lhinlelna ho Tua hi speech hiding ahitan, amasapen a speech phat mang dingin Pu Chief Guest ahin tuhin ama aphat kiphalam le la phat mang dingin ani kou uvin ahi. Tampi sei ding jong aum hi, ama toh jong hin ka tha kihet be hi uvin, hijongle Pathen thu a, hitia nungah laitah a, Pathen vahchoi la asah ho, ahilouleh Pathen vahchoi la sa dinga hung kigotna ho hi kagel a, kangaito le, kahin pachat in, mi tamtah, hitobang phat hoi laiya, Pathen vahchoi la sa nomlou tamtah um ding laiya, ama Pathen vahchoi la, a-o ngeina ho mangcha a, ahin sahdoh ahi. Ama le a insung mite chunga jong kipa thu kahin phong kit in ahi. Chuteng le, thu tampi jong kasei lou ding ahi. Kasei lou nom pen chu ahile, tuni hinkho a hi, thilbol ho hi achaina hilou ahin, chuteng le ahoi ding pen le apha ding pen hung lhung ding nalai ahi ti hi nalunga nasuhmil lou dingin kahin ti nom pen ahi, ti chu kasei doh ahin tin, ajeh chu angaito, agel lai a hi, tuni nikho a hi, hitobang hin kisadoh intin, kiboldoh inte ti hi, agel lou maithei ahi. Ahinla, Pathen in damna apeh a le, tu sanga hoijo le phajo a, adang dang jong ahin sem nalai ding ahi ti hi, adang dang jong kasem kit ding ahi ti hi, nalunga nagel a nabol ding ahi ti hi, kaga tipna nom kit ahin. Chuteng le, mihon athusei ho, album kabol ding ahi, ahilouleh, hiche hiche kabol ding, la kasah ding ahi ti ho hi, atahsan lou maithei uve. Ahinla, tunia hi, Pathen hatna jal a, nasahdoh a, naboldoh jeh in, hiche hi, nasuhmil lou ding jong kaga tipna nom kit ahin, kakipah in, kei, hung te pa chun ken jong kaga gel lai le, chapang cha a kei jeh chun, nop lou ding kati le, kagel kit nai le, in bon ding tobang a, vahchoi la sa a, hahsa tah a, phat chotpi an boipi a, phat chomcha khat kaman ding, gada ding kati a le, kahina na jou hi, cha chu kahung, ka inneipi toh, chate toh kahung ahi, ka inneipi in, kan gu thang khum lou hi, kipa thilpeh pe dingin kakou in, chuteng le, numa, Hoiling, hung doh intin, chu kei phat chaina hung tante, kipa e. Kaga sei be nom chu Pathen in, malam a napui jing tahen ti toh chun kaga sei doh e, chan chu tante, kipa e. Tuhin, Pathen vahchoi la ana ngai hitiuvin, Sangkim in Pathen vahchoi la eisahpeh u hintin, hijou teng chule, Guest of Honor phat mang dingin bulsatna nei kipa uvin. Kasim banga, ka Tuhin, thu ngaina langa lut kit tai tiuvin, Guest of Honor phat ipe diu hitan, tuhin Pi Guest of Honor phat manlutah mang dingin phat ipe hi. Kapachat in, chule, abana Pathen in, tampi um lou le, ham ham a, tia chu Pathen la, Pathen pahchoi la, sa jing dingin kahin ti. Chule, kipa ka ding. Aban che tiuvin, Pathen vahchoi la sa dingin nungah Kimboi. Ama kou hitiuvin, jou teng chule Functional President Pi, ini kou kit ding u ahin, tuhin, Pathen vahchoi la sa dingin, nungah Kimboi kahin kou e. Pathen vahchoi la ngeitah nungah Kimboi sat uvin, ama chunga kipa thu kasei uvin, tuhin thungaina langa nalut kit hitiuvin. Pi Thithem Doungel ama phat, Functional President, Intel lhona phat mang dingin, phat mantam tah ana pe tai hitiuvin. Amasapen pen in, tabang phat pha eipeh uva Hatchungnung Pathen thangvah soh kei in, kipa um kasa mama jingin, tuni a. Nao Kimboi je, Kimboi hi, keiho lam kiti le Sadar Hills lang mi ahin, thu le la hi boi, gal le tol lai hilou, thupui lai hilou, lam hile, ama hi, in lam, Sadar Hills lama bol hen lam hile, alunggel jong chamkim intin, ama akipana jong chamkim intin, chule, ipi ti sei ding ham, atilkhou ding le, ahilou le, atohson ding jong mi tam ding ahin, ahin tunin, ichennau vannoi boina hahsatna gam ahi jeh in, tunin, Churachandpur jong chu ijat inam lah, isopi lah chu ahi nai e. Hijongle, ama alunggel jong chamkim pon tin, hijongle, tuni a, ahin sei dan u chu, mi 10 beh in, mi 10, 15 beh in release ibol diu ham tia hi kagel ahin, ahivangin, sopi ahavin loi ahave, sopi pha loi pha, Pathen in tamtah apeh jeh in ama jong kipah lhingsel in kipah in ti jong chu kaga sei nom in ahile. Kipa um lheh jengin. Loi teni chun thu chomcha khat asei hon a tamtah tah apeh hon ahin. Kei hin themcha kahin pe ding, kakipana thu chomcha jong le kasei nom in ahi. Ajeh chu, phat hi aman tam in, phat hi, tunin, kei jong kakiphalam lheh jenge, in a ahung uva jong, kagel in, Pakai phatna ti ding ham, kakhohet thei ti ding ham, vapatna hin, hitabanga loi le gol hen lang, sopi u le nao hen lang, koi hijongle, hitabanga eingaicha ahilouva le, eigeldoh aum ahile, kei hin, khatvei jong hi, ka miss ngai poi, ka miss nom poi, hiche Pathen koma jong kana kilhanna khat ahin, hiche hi, tuni chan geiya hi, kahung che jong jing jing ahin, ahin, ji ahung kinei a patna hi, hitabang hi ngah ding hitante tia hi kana kigel ahin, ahivangin, hiche hi kalungthim hi anop thei poi, adeh deh in, tunin, nao jong kakipapina thu kahin seidoh nom in. Album in hin, Jui Jing Tange kiti hi album amin maimai a nagel louva, nadam lai sunga, nahinkho sunga, Pathen cross pua Pathen nungjui dinga nakigel a, nahinkho, nakipa lou ni, nalhaset ni, nagenthei ni, nalengvai ni jongle, Pakai Jui Jing Tange tia, album in nasem pa hi, nageldoh jing jing a, hiche a thucheng a hi, nahung kitilkhou jing jing a, hinkho nahin mantou peh dingin kahin temin ahi. Kakipah in, kei jong, thu tampi kasei got na ahile, phat geh pung geh chan ahi ti chu kahin geldoh in, ngadang kating. Ngadang kating, itile nao jong kakipana khamkham na, kahin gon pa chu, hinla pi, chun. special guest ho phat ipe diu ahitan, amasapen dingin Nu Thingboi. Tuhin ama special guest ho lah a akhatna Nu Thingboi. Lai thi na pha di. Lai thi ke na chu min ko di ma hi. Lai hung ma le ka sei di o sei le mun. Nunga, lasa thim ho hi ka ngaisang mama e. Lasa hi ka tha nom in kei jong hi. La hi ka sa thei mong mong poi, mi lasa thim ho hi ka patna ka hi le. Ka ngaisang hi, thil dang sang sang a sa chu le na. Ajeh chu nunga ho, Pathen vahchoi la na sa u hi. Aman tam in, ajeh chu numei kiti hin, hoilang tampi a Pathen thu ka siam hi ka thil ho hi hahsa hin na. Hiche chun, vahchoi la sa u hi kiti. Mi tamtah na thil ho na hi kiti. Sei lou na me ka ti kiti na. Kei hi la sa ka thanom mama e. Ko la khat ni sim din la ka sa de ka ti le. He boi, na hai jong le lo o le nge. Sa da. Ei ka bang mai la sa ki thanom jong le, i hai jong le o la ka ti ti chu ha sa in ti chun. Ti chun jong bon bon lang a ban ban jong. Ngai tah tah le, ngai tah tah in sa doh in ti chun in tin, in tin ka kipa vetsahna in, kipa thilpeh neo khat nang in pe ding ho thiam. Kipa um e, thu tam sei sanga thilpha bol ti chu ma hin tin, tuin abana Steven. Jui jing tange Pakai ti ka gel le, Pathen mi hina, chule tahsan mi hina. Ka sah ta sese hi nom ahin, ahinla, la khat ka sah doh ning, album khat loi cassette khat ka sem doh ning ahi, lungthim ijat an sem ding ham, sum le pai ijat an sem ding ham, tha le jung ijat an sem ding ham ti hi, i ham ama hin, hin tuni hin, sum le pai tampi sem lang, tha le jung tamtah an sem lang le. Ma, tamtah tah hin lou pon, jongle, la an sahna, sum le pai hen lang, ahilou le, sum le pai tamtah an sem na hi, neo khat beh, angai jang nan ken jong, pa ma jang ka, nomin si ma pa sa jong tam te kipa e. Vahchoi la, nunga cha chan in, Pathen vahchoi la i sah peh u hintin, hijou teng chule, VIPs ho hi, phat, amaho hi kou kit diu ahin, mi ni, tun hai na mel, i mu uvin, amani a kona hi phat, ana pe hi tiuvin, hiche mani chai a hi phat ho hi chai na hung hi dei tan, tun Pathen vahchoi la sa ding nunga cha chan, i la kou ve le. Bonchauvin nilhah pha. Nilhah pha eipeuva, chule hitabang phat pha pha eipeuva, Pathen thangvahna eipe masapen in. Chule, lasa dinga hung dingdoh kahin hijongle, chomcha hijongle, kasei nom neo khat ahin. Nao Thingboi hi kakipah thei mama jengin, a shooting dinga jong hi cameraman ho, chun, bol dinga jui ding an sei hi, ken jong hiti chun kana, ikhat in, kakipapina khat chu, Kangpokpi langa pat na hilam peh a, shooting bol a hung a, release abol thei kit hi, kakipapi mama jengin na. Ama jong amalam peh a Pathen in phatthei boh hen. Chule nao Thingboi koma kasei nom khat chu, lasa kiti hi thil bei hilou ahi. Lasa dinga hung kigong nahi tale, Pathen in napanpi tin nang jong tompan tah a napan ding ahi ti chu kaseidoh nom in. Chule, Jesu nei houna bukim kiti hi ken jong la kahin sah a pat na kahet in na. Nang jong tua hi, tua pat na hi, Jesu nei chu houna bukim ahi ti hi, lampi a nahin jot pan ding ahitan, chingthei tah a lampi jot dingin Pakai min in kahin tem kit in ahi. Ipi jongle Pathen vahchoina dingin sang kati, Pakai vahchoi la ti chu. loupi tah, phat mantam tah mang dingin, Papi min ama kahin pen, hilou teng chule VIPs ho phat ini pe diu ahi. Chanpha eichan uva Pathen kathangvah in, chuteng le Thingboi hi Kangpokpi lang ahina chungchon a chu, Kangpokpi langa puna chu da en iti na lang u. Aithru na pana hi Chaljang ahin. Asung lang peh ahitan. Makui kom lang peh ahitan. Chuteng le keini kakhen hon hong hi thil dang a kona kakhen hon hi pon. Akhuva hi Pathen thu a hi kimang a kachen a kona hi. Hicha kona hi kahung khen hon a. Achu kahung kigop hon e ti chu kakhen hon dan thusim chomlam tah kahin sei hin tin. Achuteng ahile tua kanu hi guest house nanu, kanu Thethim teni nupa jong hi, kapa toh ama jong hi, Chaljang a chu Christmas a hi thusei a hi akou khah u ding ahi. Chuteng le joh a chu contact pa in, pa eitin pa kahi pon, gollhang jo kahi na. Ahin, Thingboi jong nungah ahi jeh chun, ijou teng ahile. Tulai hi, ale, nao Thingboi hi, a Pathen thu le la a, i kimang khom ahi jeh chun, i ngailutna jong ajat soh in. Hia chu i ga ngailutna ahile, i boipi dan, i sasa dan ho hi, min asei jin le kidei hon a mi ti ho ahi. Kidei hon ka, kidei man a ka boipi hon hi pon. Ahilou le sopi hina ka boipi jong ahi pon. Christa jal a ka insung mi ahi, tia ka boipi ahi. Hijong chu kahin sei hin tin, alangkhat a chu, nungah gollhang lai a chu, i kigop lou tin, kigom da ham na. Hijong chu, hilchen kahin pe hin tin, ahi pe le, insung mite ho, kagel sangin nabol hoi uvin, ken jong athupi lheh jengin, kei jong kathanom in, Thingboi nung jong kitilkhou um in, chuteng ahile tuni lha guest ho hung chu, ipi ham, kapachat mama jengin, chomcha khat khat jong chat chat na. Achuteng le Thingboi kin nop kasahna chu ipi ham tia ahile, ahung jouse a fresh that that in kei bang bang in na. Mi khat thei sisa na le nop kasah chu. Achu thei sisa na i ga kiman khom thei pau hi, ipi da ham nom kasah in, chuteng ahile, i kin bol ho jong hi, insung mite hitabang nabol lou nau chunga, kipa thu kahin sei in, malam a jong hi i toh khom jing ding ahi ti chu kahin sei hin tin ka kipah e, hichan i lhun thei nau hi, tuni a hi, tuni a hung kikhom ho jouse jal a hichan i lhun thei u ahi, ti pa hi ka sei doh nom in, hoi jal in Pathen ka thangvah e, chuteng ka kihet dan ho, chuteng ahile, ka hung kivop dan ho chu achomlam tah hilchetna ka hin pe in tin, chuteng le Juji Tani Pakai kiti hi, tulai hi la hi Nu Rebecca in, keiho khang lai a chu la hi kiset min eisah sah uvin. Ka min hi, ka kiset min u chu Gimna Gam Leiset kati le, tu gei jin ka gimdoh pai pai jing e ati. La jong hi la sa hoi in eithei ding ahi, la title sah dan jong hi, hichong hi, i bol khat hin, i nung ajui hi ti pa hi, chuteng la min sah dan title pa jong hi, la sa ding hon themkhat hi, hichong hi hetthem ding u. Chuteng la sah chungchang a ka ga sei nom chu, eiho, eimite ho hi, ei jong tu langa i thil chi dan hi kan het pan bep ahi. Track a la kisa hi, eiho hin, khantouna dan a i lah u hin, track a la kisa hi akhangtou kipon, akhangsuh kahi. Akhangsuh ihiu ahi. Hijeh hin la sa ding khat chun, tulai, koima hi professional a hi, koi chu them ham, koi chu them lou ham, kihe thei lou ahi. Mizoram a ka ga chena chun, la hi asah u chu. Tua la ho bang hi asah uva hi ahile, staff note dungjui a, kei ka la bang kasah ding ahile, staff note chu apeh uva, live a asah u chu. Tua hi eiho hi tamjo hi, ipi ham, staff note dungjui a jih ding tile khat khat hi jih thei lou. Hiche hi ha sei le nom pon ahinla, la sa ding khat vang chun, track a la kisa hi akhangtou kipon, akhangsuh ahin, la sa ding khat chun staff note kiti ho hi, het tete ngai ti vang hi, achomlam tah la sa ho chouna kanei hin tin. Chuteng staff note, la hi ahi tabang a, live recording hi gamsunga um lou lai hi. Live recording hi i dam uva ahile nikhat ding na hung thotho ding ahi. Hiche a sa jom ding, ahile min la sa them a, eimu ding na dei uva ahile, staff note chuteng ahile, guitar ahilou ahile, solfa hi na het tete ngai u ahi, ti hi la sa ho koma ka wish nom ahi. Ajeh chu ipi ham tia tua eiho hin, la sa hi kivahna thei poi, hina thei poi, iti nau ipi ham tia ahile. Tua hi koi chu them ham, koi chu professor a che dem, ti hi um thei lou ahi. Hiche ka po ta khat hin, ahithei ahi, tunia lasa ho changin. Lasa ding khat vang chun staff no kit lou ahi. Het tete ngai ji. Tunia hi, na lasa u, amasa na khum ho jong hi, live in sa ding bang hi leu chun. Staff ho noi pi lou, pi na pi diu ham, pi ding um lou chu. Chi ha se nom lou ahi, ahinla. Hiche bang lasa ding khat vang chun, hiti ho hi, het tete u ngai ji, ti vang chu, lasa chungchang a chu, chomlam tah chu ka ga sei teng, chuteng Lhingboi jong, sa na sa ngal a, tua ka sei ho jong hi, na het tha ding ka nom in, hia chun, Pakai min jong kan dem in, chong het ni jong gon ni jong chu, kan sei hen tin, keima pha, i sei khel u kingaidam u tin, i sei kha ho, Pathen in bonchauva dingin, keima sei hen tin pa. Pu Mimin chunga kipa thu sei uvin, tuin phat aban che tai ti uvin, VIPs ho phat ipe diu ahin, tuhin amasapen dingin, Reverend Henry ama phat, amai le phat ana pe ti ve phat mang dingin. Hallelujah. Pathen thangvah in hen lang tuni kha. Tabang phat mantam tah in sopa Pathen avel in ka thangvah ahi. Tujan a hiche cassette album thehsuh dinga kikhom ho jouse nabonchauvin Pathen phatthei boh hen lang. Ka kipah lheh jengin, tulai hi Pathen in eipui dan hi ka gel in. Kidang jong kasa in. Ajeh chu Pathen lhacha khat, Reverend khat chu Camp Crusade program ham, ahilouleh special program nini ho hin, hung kikou ding ham ti chu ahi in, eima expect dan a chu. Ahinla ka gel lou lam lam hin, tukah a hin thil alhung in. Tuni jong hi VIP dinga hi, ihung kikou inte ti jong chu ka gel pha poi. Ahile, hitabang kouna ka chang in. Hapta kit Friday ni ma le khun, Youth te icon na chief guest dingin eikou kit in. Ipi jeh ham ti hi ka ngaito in ka lung adong. Reverend ho hin ipi hoiya la hin tin. Hiche chief guest a hin sum tampi pi VIP sena hin po inte tiu ham. Ka he poi, ahinla ngailutna jal ahi jeh in ka kipah in. Ahile, tuni hin, VIP se mi sagi kilheng doh in, chawal a hin mi ni bou ka hung pan. Hijeh a chu mi sagi thalheng a chu houlim ding kahi jeh a chu hung sot kha ahile, nana hethem diu tin, ahinla sot pon tin. Kipah mama jeng e. Khulam hen in, tunin, VIP se dinga ahin sei a chun. Koi ahi jong ka hepon kati. Ahile, koi dang jong ahipoi. U le nao te hon ana gel se hin lang. I sopinu, i chanu, i naonu, ahi Vaichung Haosapi ahi. Insung ahi. Hi ham hilou ham chu ka hepoi. Akho jong chu chom lang sei kit in na. Hina. Vaichung chu hi ahile, keiho jong hi Vaichung a kona kondoh kahi. Phaibung Inpi te haosa te jong kahi. Ahile, hiche a chu langkhat na chu, in din phak jong chu hinte tin jong ka gel in, ka kipah in. Ahin tuni in ka ga seinom chu, tahsa lam thu ahipon tuni a hi, lhagao thu a, Pathen vahchoina, kisahna a, thenso dinga kikou khom, i vangpha uvin, ajeh chu kikou khomna jat chom chom, danna, lungkhamna thu a kikou khomna tam in hijongle, tuni a kipana thu a kikou khom jing uvin. Kouna chang ho jouse i vangpha uvin, che khom ho jong vangpha uvin. Album semdoh nu jong vangpha, Pathen in thangvah in ahi. Tuni chun, KSF lamkai ho hi, gun lei thenso dinga chun, kouna ka chang uvin jeh a chu kei jong, lamkai ho lah a chu, deisahna jal a lhendoh a kium jeh in, gari thum in ka che uvin. Tuni lha program ding chu kana haimil hel hin. Ahile nilhah lang hin, kahung kile hin, noite hin ahin sei in ahile, jejeng in. Hichun lang vangpha kahin phat in. Kalhun lhun le, tute in gam ana, in mun lentah acho uvin, thenso dingin kou pai kit uvin. Dang jong chun kilak lel kha dem ti ka gel in, ahinla phatcha in ahung kihung lhung thei kit in ka gel in, tuni hi kipa um mong mong e ti chu neocha ka ga sei ve ahin, chule tulai hin lasa ho hi avangpha ka sa in, lasa them jong hi neo jong hoi ta. Keiho neo lai jeh a chun lasa them ho chu hoi lou cha cha hi, lasa them a, in ko teo ga teo bang bang chun mi hoi mo jeh mo a le lasa them ngai in te ti chu hi jeng in. Ahile tulai a hin lasa them ho hi ahoi kit uvin, Pathen phattheiboh achang mama jeh vangpha uvin. Hiche hi Pathen vahchoina dinga imanchah diu hi Pathen adei jin. Mi lah a ding hi jeh uva, mi ahoina jong eipeh u hi ti jong he din Pathen kithangvah u ahi. Kipa um lheh jeng e, tunin la hi ajo in jong asei mo asei tauvin, jui jing e, jui jing tange Pakai kiti hi. Asa ho dinga anop ma nom, isa anop ma nom ahi. Athu bang tah a kal in sun diu khu bai lou te ahi. Hijongle hiche chu anop pet keu hilou, aha umna mun a jong chu jui jing a talouva, Pakai angsung thun chan diuva ijui u ahi ti chu kaga sei lou lou in chule. Ipu David in, Psalm number 46 chu chang 2 chu vetna hi, kahin laisen Pakai vahchoi u tin, lim le mel kanei laisen ka Pathen vahchoi la kasah ding ahi. Tuni inunga petna, igolhan behseh seh a Pathen vahchoi la sa ding pon, hinlai damsunga Pathen vahchoi dinga Pathen in talent hoitah lasah theina eipeh u ahi ti hi heuvin. Hiche chun hiche hi kihoithosahna ding hilouvin, Pathen ama min loupina dinga lhagao a goukhol hi kati hi isuhmil lou diu kaga tem nom dan ahi. Ahile, ajo chun, kipa umtah in Chief Guest, Functional President hin, chule Guest of Honor, Special Guest ho hi Pathen jal in, thusei lam chu amaho chun koiman asei them them a ko hilou jeh chun sum Chief Guest kiti ho, Functional President ho chun ijat ham khat beh ahin peh doh thei ding ho, mi ham ahin thei ding kive ahi. Alang khat a chun sum ho chu kinom pon na, hijongle. Hiti chun tampi pi jong pe diu katahsan in, VIPs ho hi, kei khel a hi hung ding talou ding ahi, mi ni hung vang uva hi, ama jong, Jejen jong hi koi dang hi pon, Phaibung a kona, keiho in, ka inchon u, Sehjang, haosate, Tuiphai te hi ve diu chu kaga sei pen, ama toh hin, keini VIP leng a chu, ahung hol a chu kipah in, ama jong hung ding lou ding ahi jeh a chu, goma dinga kahung hou ding ahi. Chulouvin jong, hiti chun, tuni in, kipana jal in keinin jong, hiche la hin, kahin khum khom lhon in. Ipi jongle ti bangin, tuni hin kitilkhouna le kipana jal a, ngailut thilpeh a, keinin jong, alhom atam thu hilouva, tia chu Pathen mina nauvin, Pakai lenggam a dinga napanlahna ho hi, thanom tah gunchu tah a, pan nalah jing ding ti deisahna jal a tilkhouna thu chomkhat, chomcha toh, hiche kipa thilpeh gapeh na dinga chu VIP ho phat chu kahin lah ahi ti chu kaga sei lou hin tin, ipi jongle, kipa min. Hiche hi, Jejem toh keini in, tuni a hi, VIP phat na, chule, kipa thilpeh a, kipa thilpeh ho, gel sanga tam jongle, ivangphat u tin. Achu hi vetna hile, tam jong tam mo lou mai thei, kichen dang jongle chu. Kasei hin Jejem jong hung ding toh, tin jong ga kilang katin na. Tuhin phat achaina lang hung tou tauvin, tuhin vote of thanks, kipa thusei na phat mang dingin Pu Joshua ama phat ahin pe. Tuhin phat a kin lolhinna dinga hung kalsong, ngailutna sangtah eini uva hung kalsong, jao tah Chief Guest, Functional President, Guest of Honor ahin, chule special guest ho jouse, chuna bana VIP hung kalsong ho jouse chunga hin, Pakai minin achung cheh uva kipa thu kahin sei uve. Anina a, tuni lha a minister a ipanpi u ahin, chule jaum tah Reverend Pastor ho ahin, chuna bana la sponsor hin bol ho le, Pathen vahchoi la ahin seipeh ho jouse chunga Pakai minin kipa thu kahin sei uve. Athumna a, tuni program chomcha sunga mi chung ho, lasa ho hihen, ushers ho hihen, ahung kalsong ho jouse chunga jong Pakai minin kipa thu kahin sei uve. Alina dinga, tunia hi boisasa a phat tamtah nen dang uva nahung kalsong soh kei u hijeh in, nachung cheh uva hin kalung alhai in kakipah uve ti hi avel vel a Pakai mina kahin phon u hite. Angana dinga hin hiche cafe eina mansah u nungah Chochoi le insung mite ho jal in Pathen kathangvah uvin, achung uva kipa thu kahin sei uve. Agupna dinga hin, tuni lha a media ipanpi u Ahsi Media ahiuvin. Amaho chunga jong kakipah uvin, kipa thu kasei le ban uva, amaho chunga hin, amaho media hi hatah a kahin tosot diu ahi ti jong hi kahin phongdoh uvin ahi e. Kipa thu sei ding le um kha le kingaidam u tin, phat chomcha ikigun sung uva hi, nalunghan nau, ahilouleh Pathen lunghan na, nalungdei lunglam kabol kha um kha jongle, Pakai minin neingaidam u ti chu achaina a kahin sei kit in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh tauhen, kakipah e. Mihem hina jeh a, phat chomcha khat, phat man sung uva, seikhel, bolkhel, um a le kingaidam hitiuvin, isei kha khat u, aum a hile, jui thei dingin i Pau Pathen in phatthei eiboh peh uvin tin, tuhin, phatchai taona le i neh ding i don ding ho jouse u Pathen henga thangvahna, Upa Lodang in eimanpeh uvin tin, ama kichai teng ahile, apotdoh, adingdoh le um louvin, hilai i touna mun cheh uva tou hitiuvin, thil hung kihom ding ahi ti chun, i ga khensah uvin tin kakipah e. Loupina le ngailutna dimset hung jing, Pau Pathen. Tuni phat kipham tah neipeh ho, kitup tah. Jang thei a program chai thei a neikoi jeh a mi loupi kathangvah e. Hing jing ka Pau Pathen, ka chanu ka naonu. Nangma vahchoina ding gelkhohna a, hiche program kahin bol ho. Pha neisahpeh uva, neiveipeh uva. Ama navahchoi uva, asah uva. Na Lhagao Theng in umpi jing dingin katao ahi. Hing jing ka Pau Pathen tuni lhang khom ho jouse. Damtheina le kipana tah in khom eipui hen lang. Damsel a imu cheh lhung thei ding. Nahahna neipui nalai tina kama kapa ahi. Tun kilhon kahi tauvin. Neh thei, neh ding kahi nalai. Kaneh kadon ho jouse. Keiho dinga damna pha, neisohpeh diuvin, nakhut theng kahin hang tan. Hiche jouse chu, namin loupi thangvah peh in, Pakai Jesu min in katao ahi. Amen. Chanu Lhingboi in album abolna chungchang a hin kipa thu themkhat kasei be nom in, kei hi anu kahi in, ama aneo pen ahi in. Kachapa Lamtinkhup, kangaisang pen, kapa Minlou Lamtinkhup chunga kipa thu kasei in, abanin aloinu Kimdeining chunga jong kipa thu kasei in, ajeh chu amani jal a anao album hi amanin alung atha, alung atha, anei anga atah lhon a, phat sot tahpi ana ngaichat, ana bol nom, alungtup album nan boldoh peh lhon a, pan nasatah a lung le tha naken lhon a, pan nahin lah lhon jeh in, nachung lhon a, Pa Pathen phattheina lungset in hin boh lhon tahen, ala hin bolpeh a, sopi hemin Pathen natong, Pathen chaga genthei hahsa khoto a, kapa hemin chunga jong kakipana seijou lou khop. Ama chunga hin kahin phongin, amaban amalam hinkho a Pa Pathen in phattheina lungset in hin pe jing tahen o. Chanu Lhingboi ana pen dinga patna jong ana boi pan, khosung veng sunga jong ana peng lha thei talouva, alha la lhing ta a peng lha thei talouva ana um. Hinkho sot tah kana manpi. Hiche ban joma na a Kangpokpi eina thah lut kit uva. Kangpokpi a jong ei umpi ding jong apa jong natong, ute jong natong. Ama toh keini seh seh. Api le apu, Kangpokpi a Singsit venga api le apu ina kana um a, amahon eina sasah uva. Lhakhat lhani lhingset, ata chu nei lha thei louva ka um a. Achi phatna chu, kathoh lel behseh phatna chu, mission a eipoh lut kit uva. Hapta khat jou va na a hung peng lha a. Apen lha a patna kipah tah a lhakhat ham damsel in hoisel, amel hoisel in a eimusah uvin. Ka umkhom uvin. Ajun e kitheh in, akisasah in damsel in. Lhakhat lhani chu damsel in ahung um in. Kum khat hung lhin a pat chun tahsa dammona ahin nei kit tan. Tahsa dammona ahin nei kit phat in, ina jen ding jong lou le ai sum le pai kinei talou, doctor jong umlou. Ata chu jun e kaboh peh uva, tun le jan a mitlhi puma kap le ma uva. Ata chu tun le jan a jan khovah vah a, kalhi pum kanap puma kadon a. Abang le kapo a, abang le kalupsah a. Ata chu kum thum kum li chan a kalsot, kalsep thei louva hinkho ana man ho hi. Hiche na chunga sum le pai ana peh a. Thi daham hing daham ti jong helou khop ma. Kalsep thei louva kum li che kiti chu, tua hung hingdoh a, hung damdoh a. Pathen ahin vahchoina pa hi, anu keima hi kammol kahin, lungthim bei kahin, ahina bang le akimanchahna bangin jong kasei ten thei pon, aloh lau lau chu kalung na behseh a, kalung na chim a chu kaseidoh nom a, kasei kit hi. Hiche sunga jong hi neh ding anchang jong neilou, don ding hi. Jingkah nilhah a neh ding kihol thu a, apa neh hol a, nikho thalo a kona pute jong sum le pai lo thei nailou. Tukul kai thei vet hi a, neh ding, chah ding, ei umpi thei jong umlou, khosuh khosah he jong umlou. Niseh a, anchang kakihol thu uva, nikho tha a, tha kalo uva, hinkho kaman. Kagenthei nau kum 30 jen khutdoh a hinkho kaman. Kachagatna alhom tah a kum 30 hi. Hinkho tha lo a kachate kana vah a, nachan kona Lhingboi jong tun le jan a, a u teni nao don thei vet vet. Ilhun teng hai nam kiti a kive a tahi. Kamitlhi eina thehpeh a, teng le jeh na, sopi u le nao ho tunin kageldoh in, anchang eina choipeh ho kageldoh in. Alou a ai chohna ding sum eina peh a, eina kithopi ho kageldoh in. Pathen phatsah dungjuiya tabang hi ahung galkai le, ima jouse kagentheina, kahahsatna, kalengvaina, kakhutdohna, kasum le pai thumna, neh le chah kathumna, ka anchang thum, kasum thumna ho jouse kageldoh in. Hijeh a hitabang chan kamu hi kakipah behseh jeh a, kathanop behseh jeh a, asei apat jeh jong kahet lou, ajo jeh jong kahet lou, kasei dinga Pathen in hetpeh nante, Pa Pathen in sohkei nante. Eina dom, kana Kaneh lou ni a eina toh ho jouse chunga Pathen in phatthei boh tahen.